Squadron 41. Location ni Koto Panjang. Nice, nice ni. Ah, tahanlah, dulu lah. Jadi ka nampak lagi. Lokasi strategis ah. Palingan beko, lihat Squadron buruak ni tu. Lagi nyunggih ado nonton. Jan cap kita lipat tu, putus asa gue ko. Yo, Pak tu janji, dah banyak-banyak kecek gue, Pak tu janji sekali. Janji, dah banyak-banyak kecek gue. Tibo sih kalau banyak lah. Janji, janji. Kalau pertamo ditinggal kan batigo. Kecil ni. Oh. Balari. Balari ka ateh. Kami tinggal dulu sejai. Orang sampai seperempat le, ah, mundur. Udah teraso lah kayak Sosok bagak lah. Udah teraso ni. Eleh, malu bang tu. Tahu bang. Kecek mak. Wak, udah dek aku datang urang tu, Wak. Ha, yo, jual ame. Siapo? Bang Datuak tu? Tibo datang, eh. Inyo presiden tu. Presiden direktur. Apo tu dah? Asal jangan baju merek belakang lah, itu nang Bang Seran. Aduh, jangan direkam merek belakang tu. Ah, yo meleset bajau. Mana tahu beko bukan udah sama atasan tu. Ondai agah. Halo, mah. Inyo punyo saham paling besar tu, nang Bang Seran tadi tu. Itulah bukik, iko sabuah bukik nyo punyo. Itu di baliak awan tu bukik moyan, cai. Nampak awan. Sini ambil, nampak. Putiah satu. Bukik moyan bak mano? Jadi, Ga, mano raso, Ga? Apolah, kalau pun sakali lai jo candu tibo ka ateh anu candu kan. Cuman barusaho jo baliak untuak mandaki kan, latihan. Sampai mampulang raso mano? Hah? Ndek, kalau mandurun sona yo baseluncur ang, Pak tu bisa. Jadi, bisuak tu, sabalum dibuka tutuik botol tu, jan nak tinggi luak pado botol tu. Iyo tu. Ha. Bialah jadi aia putiah ambiak dalam cai. Iko gaya nak Sprite. Teh botol. Oh, oh, nggih, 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 nggih. Tapi kemano ke dia ada ambiak ke bawah? Kualitas galo ni. Buka tutuiknyo tinggi luak pado botol. Banyak utak kadang sarawa. Oh, lagu baik status gitu. Apa tu, daripado janji Yahudi. Ah, boleh jo nyo. Aku bialah bak itu daripado janji Yahudi. Terbukti waktu ya. Iyo, bialah itu bak tu kan. Mancubo, tawak dulu tiah. Bialah dia. Tak tinggal lagi. Nah, planning 7 tahun lagi. Oh, lah bisa lah kan. Ah, lah besar pun. Kalau kok Merapi, gagak 6 bulan kuliah. Udah dah, dek luruih Pok Ame tibonyo, bak main song Pok apo? Ah, Pok Asla tibo kan. Pokoknyo kaco nan porlu, jan bak samo-samo basimul. Perbanyak kerja. Mangota. Mangota. Abang nampak ai urang baru makan ni. Ampun, Bang. Manga cilok karambia den? Cilok, cilok karambia. Nan karambia den cilok, karambia urang dicilok. Ah. Ndak. Ndak. Error, Mas, error. Error, Mas, Mas, error.